Адӕмы цӕст кӕуыл ӕрхӕцыд, ахӕм кадртӕ абон апарахат сты социалон хызӕгты. Уалдзӕджы ралӕудыл йӕхирдыгонау сбӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы карджын цӕрджытӕй иу. Бавдӕлд ӕмӕ уынгты тезгъо кӕнгӕйӕ, ӕваст фемдзаст иу бандонмӕ. Цы дзы рауад, уымӕ ма бакӕсут. Фитнес-зал хъӕуы, кӕд ӕмӕ йӕ йе нӕниздзинад фӕфидар кӕнынмӕ ницы хъыгдары. Тынг раст бакодта, уӕллӕй. Бирӕ фӕсивӕдӕн фӕзминаг, чи йӕ федта, уыдоныл дисы бафтыдысты. Карджын уӕвгӕйӕ ахӕм тыхы хицау бирӕтӕ нӕ разынынц. Социалон хызӕгтӕ комментаритӕй байдзаг сты. Иууылдӕр куывтой ацы дедуйы цӕрӕнбонӕн. Чи йӕ дӕнцӕгӕн хаста суанг кӕстӕртӕн дӕр, чи та йӕ нӕ рагфыдӕлтимӕ барста. Уыдон дӕр, дам, ахӕм тыхджын ӕмӕ хъаруджын уыдысты.